Dismayado ti sumagmamano a PUB drivers gapu iti pannakasuspindir tinaitudi nga fare increase. Sigunpay iti Dadduma saan matla nga umdas ti kanayunan na pasahe no bilang maipatungpal. Iti muna na pamilin ti LTFRB, manayunan kumati piso, ti minimum a pasahe ti para publiko a jeep, may patungpal ita alawas, kalpasan nga imunan anay patungpal ti fare increase kadag iti bus. Kanayunan a detalye idano ni Audrey Villena. Nakaschedule kumaita nga aldaw iti pannakaingato ti pasahe ti para publiko a jeep, may sangaddang ti gobyerno tapno matulungan dagiti drivers nga apektado iti agtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo iti pagilian. Ngumitay lang nabiit, sinuspindir ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ti na ituding a fare increase. Hindi ito ang panahon para magtaas ng pamasahe para sa ating mga kababayan. Kaya inutos ko sa DOTR na suspindihin muna ang fare hike at i-defer muna natin yan, i-postpone muna natin yan dahil nasa gitna ngayon tayo nitong sitwasyon na ito na kailangan patuloy ang ating pag-alalay sa ating mga commuter. Sigun kadagiti nakapatang ti news team a jeepney drivers, uray pa ada ti fare increase saan nga umdas daytoy gapu iti agtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo. Malaking epekto yun kasi ganun nga. Na makatulong yung dagdag piso wala na at kinansel naman pataas ng pataas yung diesel. Inaakala ko nga kahit tataas siya ng 2 o 3 piso pa nga wala rin lang yun kasi nga sa biyahe namin ngayon. Kung ano yung kunada nga nayon na nga iti piso, di ba piso tinapruban? Tapos kung ag-ingato na kanuman ti nasuro nga 20, awan mabati ka na kami. Idarom na kami, mga kaming agbiyahe. Kinuna na pa'y akurang ti piso a dagdag pasahe ng runa ta kasapulan daladta amang 30 discount kas pa nagsurot iti lintag. San mataparikot kadag iti sumagmamano a commuters, ti panagnato ti pasahe iti jeep. Ngumtap no makatulong iti drivers, sanda niya agpapadiscount tunggal weekend, malaksid ti Lunes aging ga Biyernes. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Barong a Pilipinas.